2019 kum in ah Malaysia ah kipawlna tuamtuam, biakna lam hi ta leh, leitung kipawlna tuamtuam, ZYA, ZCD, YPA, Zomi Council cih bang, Zomi Innkuan USA cih bang, Zomi Innkuan Singapore cih bang tampi tak kaikhawm in ah Singapore ah a kibawl tua hun ah nasia takin ah makai a kim thei ding, a kim thei tua sang a kim zaw pen tu ciang dong a kikaikhawm kik zo nai lo hi in ah. A hiang tua lai a vai kihawmnate nangawn i mite in thusim nawn lo dinmun hi ta hi a. A diakin ah tua lai in ah bangbang ta leh minam lan khat i neih loh phamawh hi ci in ah kikupna kinei in kei zong ka om a. Tua lai ah nam thum nam li kiteel khawm in ah bangbang ta leh tu laitak a a kizang ahi ZCD ten zong nei ei, ZIUSA ten zong nei ei, ZRA ten zong nei ei, lan tuamtuam tampi tak a kinei hi in. Tua teng lakah kua a pen teel ding hiam, kua pen ngen ding hiam cin mipi tampi tak a omten kikupna kinei in tua lai a thukimna a kinei pen tu laitak a lan, Zomi lan i neih pen hi in. Kipawlna a lian zaw, ahih kei leh a tam zaw, a kim zaw in vai a hawm masiah tua pen zat dingin ZIUSA makaihna tawh pawl nam tuamtuam tampi takten a kizang hi a. Ahi zong tua pen a tel lo tampi takten tua pen thusim lo in ah